Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы ойоштырылыуға 25 йыл, ошо дәүресендә донъяның төрлө ҡитғаларында йәшәүсе милләттәштәребеҙ бер нисә тапҡыр ҙур йыйын ойоштороп, милләтебеҙгә ҡағылышлы ҙур һорауҙарға яуап эҙләне. Тәүге йыйын 1995 йылдың 1-2 июнендә уҙған. Ҡоролтай алып барған мөһим эштәрҙең ҡайһы берәүҙәренә студиябыҙ ҡунағы Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы президиумы рәйесе Эльвира Айытҡолова менән туҡтамаҡсыбыҙ. Хәйерле иртә, Эльвира Ринатовна. Хәйерле иртә. Хәйерле иртә. Шулай Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайын юбилейы менән ҡотлайбыҙ. 25 йәшем. Ниндәйерәк кәйефтә ҡаршы алаһығыҙ был датаны? Кәйефтәр әлбиттә яҡшы. Шуңа мына был форсат менән уңайланып, бөтәһен дә ҡотлар инем. Кем ҡоролтай менән оҙаҡ йылдар эшләгән, әле лә эшләп бара. Беҙҙең һәр бер Рәсәй төбәгендә тип әйтәйек, башҡорттар йәшәгән төбәктәрендә беҙҙең ойошмалар бар. Уларҙы ҡотлар инем, сөнки БСТ-ны ҡарайҙар бит инде бөтә Рәсәйҙә һәм ер шарында. Шуға мына бөгөн беҙҙең ойошма 140 бәләкәй ойошмаларҙы берләштерә. Шуңа бөтәһенә лә ҡайнар сәләм. Әлбиттә, ошо көндәрҙә беҙ әйтәйек, ветеран тип әйтәйек инде, кем оҙаҡ йылдар, ошо 25 йылда ҡоролтай менән бергә эшләгән, ҡоролтайҙың беренсе көндәрендә уны яйға һалыр өсөн күп көс түккән, шуларға ҡайнар сәләм һәм әлбиттә ҡотлайбыҙ беҙҙең милләттәштәрҙе. Әлбиттә, кәйеф тағы ла күтәренкерәк булыр ине. Был пандемия, коронавирус булмаһа, беҙҙе осрашып ҡотлар инек. Был осорҙа инде онлайн форматта әле уҙғарабыҙ. Шуңа ҡарамаҫтан, кәйефтәр бик шәп, ышанабыҙ. Бөгөн көндәр ҙә матур бит инде, һәм беҙҙең ойошманың пландары ла күп бит инде, маҡсаттары ла юғары. Шуңа беҙ бик матур кәйефтә. Ҡоролтайҙы ойоштороу йылдарын хәтергә төшөргәндә кемдәр торҙо бына ошо изге ниәт башында? Әлбиттә, беҙ әле ошо көндәрҙә беҙҙең оҙаҡ йылдар ҡоролтайҙа эшләгән, әле эшләмәй, әлбиттә, беҙҙең менән бәйләнештә булған беҙҙең абруйлы ағайҙар, апайҙар менән бәйләнешкә инеп, мөрәжәғәт итеп уларға хәтирәләрен йыябыҙ, һәм беҙҙең социаль селтәрҙәрҙә ул мәғлүмәт бар, һәм ошо хәтирәләргә күмеп, улар менән бергә иҫләй башлаһаң, әлбиттә, ул ваҡытта был тарихи ваҡиға булған, һәм республиканың етәксеһе ул ваҡытта әйтәйек бик урынлы ойошторған ҡоролтайҙы, әлбиттә, бөтәһе лә шундай хәтирәләр менән бүлешә. Башҡорт рухы күтәрелде, ҡоролтай тигән һүҙ беҙҙең аңға ғына түгел, беҙҙең һәр бер һөйләмдә яңғыраны тип. Шуңа бик матур көндәр. Мин ул ваҡытта үҙем студент саҡтары мине шуңа иҫемдә, Өфөлә шундай байрам рәүешендә үтте бит инде. Бөтә халыҡ өсөн байрам, һымаҡ башҡорттар ғына түгел. Шуңа делегаттар үҙҙәренең тәьҫораттары менән уртаҡлаша. Шуңа әлбиттә, был бик мөһим сара булған 25 йыл элек, һәм әлбиттә, ул ваҡытта һалынған принциптар, ҡуйылған маҡсаттар әле лә беҙ уларға тоғро, һәм ошо 25 йылда эшләнгән эштәргә таянып, яңы пландар, әлбиттә, тормош алға бара. Ниндәйҙер үҙгәрештәр бар бит инде, үҙгәрештәр күп тип әйтәйек. Шуңа мына яңы форматтарда эшләргә тырышабыҙ. Нимәһе ҡыуаныслы булды, кисә социаль селтәрҙәрҙә күргәнһегеҙҙер, беренсе ҡоролтайҙан 25 йыл элекке фотоларын. Шул уҡ йәштәр, ҡайылары хәҙер инде район, хакимиәт башлыҡтары булып киткәндәр. Беҙ мына 95 йылда ошо ҡоролтайҙа ҡатнаштыҡ дип тороп, ғорур торған фотолар ҡарау ысынапта күҙҙе һөйөндөрҙө. Һеҙ мына ошо вазифала, рәйес вазифаһында бер йыл эшләйегеҙ. Әлбиттә, бөтә маҡсаттарға бер йылда ирешеү мөмкин түгел. Шулай ҙа әле ошо башҡарылғандарҙың ҡайһы берҙәренә туҡталып үтһәгеҙ, ниндәйерәк айырыуса әһәмиәтле тип әйтәйек? Әлбиттә, ҡоролтай 5 йылға бер йыла устав буйынса. Шуңа йыйылғанда секция ултырышында, пленар ултырышта бөтә килгән делегаттар, бөтә ер шарынан тип әйтәйек, райондарҙан, ҡалаларҙан, улар шундай ҡор йыйып, бөгөн башҡорт халҡы алдында ниндәй маҡсаттар, ниндәй пландар тип һөйләшәләр. Унан һуң резолюция формаһында документы иғлан ителә, һәм ул ошо 5 йылға әйтәйек эш планы тип әйтәйек итеп алына. Шуңа мына ошо һуңғы ҡоролтайҙан һуң уңала бер йыл тиҙән буласаҡ, һәм перечень поручений булып сыҡты. Беҙҙең Ратифович республика башлығы үҙенең ҡулын ҡуйып, ошо 15 поручение өҫтөндә эшләйбеҙ, һәм шатлыҡ тип әйтер инем, мына ошо көндәрҙә кисә генә бит инде ошо поручениеларҙа бар ине. Беҙҙең күрше төбәктәрҙә йәшәгән милләттәштәр оҙаҡ йылдар тарихи, мәҙәни үҙәктәр беҙгә кәрәк ине тип мөрәжәғәт итәләр ине, һәм мына кисәге ошо тарихи, мәҙәни үҙәктәр асылды беҙҙең төбәктәрҙә, 6 төбәктә, һәм был бик ҙур ҡыуаныс беренсенән, икенсенән бик ҙур ҡаҙаныш, оҙаҡ көтөлгән сара тип әйтәйек. Икенсенән, шундай тәҡдим менән сыҡтылар ҡоролтайҙа, әйҙәгеҙ беҙҙең республикала башҡорт теле көнөн булдырайыҡ тип, һәм был да бит инде тормошҡа ашырылды 14
декабрь, беҙҙең Мифтахетдин Аҡмулланың тыуған көнөндә, хәҙер башҡорт теле көнө бит инде, һәм ошо башҡорт теле көнөнә таянып тип, беҙ тәҡдим иттек ҡоролтайҙан башҡорт теле йылын иғлан итергә. Шуңа мына әле быйыл башҡорт теле йылы ла бара, һәм башҡорт теле йылы 25 йыллыҡ менән бергә килә. Шуңа был бик ҡыуаныслы. Һәм тағы күп ошо поручениеларға туҡталып китһәк, әле беҙ күрәбеҙ, ҡайһылар мына үтелгән, улар тураһында әйттем бит инде. Унда милли мәғариф тураһында концепцияны ҡабул итеү, ул да ҡабул ителде бит инде. Төрлө өлкәләрҙә шундай маҡсаттар ҡуйылғайны. Ҡайһы беренә ирештек, бик тиҙ ирештек тип әйтерһең, ҡайһы берҙәре әлбиттә ошо 5 йыллыҡҡа булғас әле эш дауам итә, һәм әлбиттә айырым рәхмәт әйтермен Марат Фаричевҡа, сөнки ул беҙҙең эшкә бик ҙур иғтибар бүлә, һәм былтыр беҙ йыш осрашып торҙоҡ, мына ҡоролтай съезд ғына түгел, райондар менән осраштыҡ декабрь айында, 14 декабрҙә беҙҙең төбәктәр менән айырым осрашыу булды, иң күп башҡорттар йәшәгән төбәктәр менән, һәм ошо һәр бер осрашыуҙан һуң бик етди шундай проблемаларҙы күтәреп, һәм уларҙы мына беҙҙең дәүләт органдары менән муниципалитеттар менән бергә ошо проблемалар өҫтөндә эшләйбеҙ, һәм әлбиттә әйтермен, был бит инде халыҡ үҙе тәҡдим иткәс, халыҡтың исеменән һөйләйҙәр бит инде беҙҙең милләттәштәр. Ул әлбиттә урынлы һәм күптән көтөлгән ваҡиғалар, һәм беҙҙең пландар бар, шуңа ирешербеҙ дип ышанам. Бөтә донъя башҡорттары тип юҡҡа аталмай бит инде. Беҙҙең сит төбәктәрҙә генә түгел, хатта сит илдәрҙә лә ҡайһы берҙә ҡоролтай тип аталмаһа ла, ниндәйҙер ойошмалар эшләп килә, һәм улар моғайын да һеҙҙең менән хеҙмәттәшлек итә. Бына айырыуса әүҙемдәрен әйтеп үтә алаһығыҙ. Айырыуса мына былтыр бит инде 5-нче ҡоролтайҙан һуң бер төркөм беҙҙең Европала йәшәгән милләттәштәребеҙ араһында Айсылу Дарлес, Айсылу Алидинова инде ул, Айсылу Алидинова менән тағы бер Айсылу Янтурина, 2 Айһылу тип әйтер инем. Улар ойошторҙо шундай ойошма, исемен он Башкир Глоб, глобальный башҡорт инде, бөтә ер шарында. Шуңа улар берләштерә төрлө илдәрҙә йәшәгән башҡорттарҙы, әлбиттә һәр бер илдә, ҡайһы бер илдәрҙә мына ойошмаға теләүселәр керергә, теләүселәр 5-6 кеше, ҡайҙалар ҙур төркөмдәр, шуларҙы берләштереп, улар шундай селтәр ойошторҙо, һәм ошо селтәр аша беҙ бөтә беҙҙең донъяла йәшәгән башҡорттар менән аралашабыҙ, һәм былтыр мына Ҡушма Штаттарында тағы бер ойошма барлыҡҡа килде, һәм былтыр Швецияла ойошма барлыҡҡа килде. Әлбиттә шундай әйтәйек, энтузиастар беҙгә мөрәжәғәт итеп, мына беҙ дә башҡорттар һеҙҙең менән эшләргә теләйбеҙ тиһәләр, беҙ уларҙы әлбиттә ҡолас йәйеп ҡаршы алабыҙ, һәм хәҙер бит инде интернет заманы, беҙ улар менән онлайн форматта осрашып торабыҙ тип әйтәйек, аралашып торабыҙ, ниндәйҙер уларҙың тәҡдимдәре, һорауҙары булһа, әлбиттә яуап биреп, аралашып торабыҙ. Үҙҙәре лә килгәндә эш буйынсамы, ниндәйҙер шәхси юлдарымында төшә, беҙгә кереп, сәйсеп тип, уртаҡлашып проблемалар, ниндәйҙер проекттар өҫтөндә эшләйбеҙ. Әлбиттә, ошо пандемия осоронда күп кенә беҙҙең пландарыбыҙ ситкә ҡуйылып торолдо. Моғайын ҡоролтайҙың да ҡайһы бер эштәрен ситкә үсергәндәрҙәрендә. Алдағы пландарына уртаҡлашыу үтһәгеҙ менә. Алдағы пландарға килгәндә, быйыл башҡорт теле йылы булғас, инде беҙҙең пландар бик ҙур ине, һәр бер айҙың исеме бар ине. Мына, мәҫәлән, был ай башланып китте бит инде. Хэштег фольклор был айны, сөнки был башҡорт теле, халыҡ теле тип беҙ атаныҡ, сөнки беҙҙең халыҡта бит инде бик күп әйтемдәр, төрлө мәҡәлдәр бар бит инде. Мына шуларҙы үҫтерер өсөн, ҡулланыр өсөн, ошо айҙы ата-бабаларҙан ҡалған мираҫты үҫтерер өсөн, ошо айҙы халыҡ теле тип иғлан иткәйнек. Әлбиттә, беҙ әле эште алып барабыҙ онлайн форматта. Беҙҙең бөгөн райондарда эшләп килгән уларға ҙур рәхмәт. Беҙҙең ҡоролтай етәкселәре, активистар, улар онлайн форматта әле үҙләштереп, әйтәйек, беҙ ошондай маҡсат үҙебеҙгә алдыҡ. Ошо пандемия осоронда беҙҙең подписчиктарҙы күбәйтергә, беҙҙең сәхифәләрҙе популярлаштырырға, һәм әлбиттә ошо эш алға бара. Шуңа райондарда эш әле онлайн форматта бара, ул беренсенән. Икенсенән, ошо көндәрҙә бер оргкомитет булырға тейеш, Айыҡауыл буйынса. Айыҡауыл бик әүҙем үтте 19-нсы йылда. Мына беҙ март айында уның һөҙөмтәләрен сығарғанда бөтәһе лә тулҡынланып көттө бит инде, бөтә
ойоштороусылар да, тип әйтәйек, катнашыусылар да, сөнки һуңга тиклем уның билдәһәдене кем еңер тип, һәм әле менә карайдардыр бездә, әлбиттә безнең катнашыусылар, шуңа әйткем килә, хөрмәтле безнең катнашуга теләүселәр, Айык авылда ошо тантанала һөҙөмтәләр, менә 19 елга һөҙөмтәләр билдәләгәндә, Райт Фарич әйтеп үтте бит инде, менә 2нче ел призовой фонды күбәйтергә 10 тапкыр тине. Шуңа без әле ошо әйтәйек, призовой фонд өстендә эшләйбез, һәм әлбиттә был ябай гына бүләктәр түгел, сөнки без әйтәбез бит инде, Айык авыл булһа, авылда эскелекте кешеләр ташлап, ниндидер яңа тормышка ынтыла икән, без уларга ярдәм итәбез, төрле майданчыктар эшләргә, балалар өсөн, олылар өсөн, спорт менән шөгыльләнергә, благоустройство дип әйтәйек инде. Шуңа менә быел катнашыусыларга без әйтәбез, мәгълүмат безнең социаль селтәрҙәрҙә буласаҡ, күҙәтегеҙ, беҙ шарттарында әйтәсәкбеҙ, һәм нисек ҡатнашырға, һәм ышанабыҙ, быйыл һәр бер ауыл ҡатнашыр тип, сөнки былтыр беҙҙең 2 район ситтә тороп ҡалғайны, һәм әлбиттә муниципаль этапта бер нисә ауыл заявка бирәлә, һәм район үҙе билдәләй, кем региональ этапҡа сыға, һәм менә көтәбеҙ ошо көндәрҙә башлайбыҙ ошо кампанияны Айык ауыл тип. Күңелдәр диркен тоталы, хөрмәт достар, һәм Бөтә башҡорттары ҡоролтайын 25 йыллыҡ юбилей менән ихласынан ҡотлайбыҙ. Бөгөн әйткәндә көн дауамында беҙ ҡоролтайҙың төрлө йылдарында эшләп киткән, әле эшләгән билдәле шәхестәре менән ҡыҙыҡлангәнмәләр, һәр бер тапшырыуҙы кискә тиклем күҙәтеп ҡарап барырға онотмағыҙ. Инде был иртәне Эльвира беҙҙең менән ҡаршы алғанығыҙ һеҙгә ҙур итеп рәхмәт, ҡотлайбыҙ йәнә берҙән. Рәхмәт, һеҙҙе лә ҡотлайым, сөнки беҙ башҡорттар тип әйтәйек, һәм тағы ла бер генә иғлан әйтеп үтәйем, беҙ әле беҙҙең социаль селтәрҙәрҙә, беҙҙең матбуғат яҙмалары менән бергә ҙур приздар уйындырабыҙ. Приздар ул аҡсалата бит инде 30 мең, 20 мең, 10 мең, шуларҙы алыр өсөн шарттары бик ябай. Ошо беҙҙең матбуғат баҫмаларына, социаль селтәрҙәренә яҙылып, беҙгә яҙылып, һәм тулыһынса мәғлүмәт беҙҙең аккаунттарҙа, Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайында, ВКонтакте бар. Шуңа бөтәһе лә байрам менән ҡотлайым. Әлбиттә, беҙ бар һәм буласаҡбыҙ, берҙән булайыҡ, бергә булайыҡ. Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы башҡарма комитеты президиум рәйесе Эльвира Айытҡолова булды беҙҙең менән. Ҙур итеп рәхмәт, уңышлы көн һеҙгә.